Ndak picayo awak. Awak ndak picayo doh ko, umua awak ka kurang. Awak ndak picayo doh ko, awak ndak ka mati doh. Picayo ndak picayo, Bapak Ibu, namun janjian Allah tetap berlaku. Iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yasta'khirun. Apabilo tibo ajal, ajal ko wakatu andeh mati. Tu lah cameh deh. Cameh sakali eh. Apabilo tibo wakatu mati, sadatiak ndak bisa minta capek, sadatiak ndak bisa minta lambek. Lai picayo ndeh ko? Awak ka mati bisuak ndeh, tibo corona tu kini, ndak ka mati kini deh. Di baa caro iko, ambo ndak manganyampiangkan corona doh. Ambo ingin mangecek ka seluruh masyarakat yang hadir, di ma juo barado kini nan mandanga suaro ambo, ya. Kini kan secara langsung tu ah. Banyak ambo secara langsung tu ah. Di ma juo barado, ambo ingin mangecekan, pastikan jan takuik, jan cameh, salamo hati, salamo awak lai dengan la ilaha. Nyo itu kajian deh. Kalau di ambo ancak sabana musibah ko tibo. Baa ancak ko? Kana pakai mik, nah, kan lai tarang ai nak. Ndak ado pakai ko tarang ka suduik tu. Urang di lua, kana urang di lua tu lewat entah. Urang di lua nan dipikia tu. Ah, dialah, kok ditangkok eh jadi, ndak ditangkok eh ndak baa. Suaro lai ndak baa tu, Bapak Ibu. Ah, ko ambo ingin nanamkan apo nangko? Ambo ingin mangecekan jan sampai jauah-jauah dari Allah tu kaji. Kok tibo panyakik, kok tibo musibah, manga corona tu nan panyakik katumbuahan tu, kok tibo. Takana dek panyakik katumbuahan. Panyakik kolera, ko tahun lo lahia ambo di corona deh. Ambo lahia tahun 78, panyakik katumbuahan tu tahun 60. Andeh sadang ancak lai tu umpak awak tu. Sadang bagehe bana. Baru jadi nak daro, awak aru tu mangko je. Bara banyak urang mati dek panyakik kolera, bara banyak mati urang dek panyakik poken, panyakik katumbuahan. Ubek apo ko? Ubek dak lain dak bukan kembali, kembali hati, kembali kapado la ilaha. Itu ubek yang paling mujarab. Jadi beko pulang di surau balenong ko, eh. Pulang surau balenong ko dak ado rusuah dah. Jan cameh lai. Pulang urang di Jakarta, jan cameh lo mancaliak, eh. Ndak ka dimakan lai awak tu doh. Oh, inyo anu ko pulang di Jakarta tu, urang kini ko harus diandokan 40 hari, silahkan. Karantina 40 hari buliah, silahkan. Urang PSBB ko. PSBB tu apo kapanjangan tu? Pembatasan sosial berskala gadang. Nah, tu PSBB namonyo tu. Mukasuik, ndak buliah lagi kamari dong ko. Tu mangawak rumah. Ah, jadi kini ubek eh dengan Allah. Mukasuik tuanku apo sabananyo ko? Mukasuik ambo mari dengan tibo musibah pandemik corona ko, mari kito samo-samo dakekkan diri kapado Allah. Jadi indah jadi, Bu. Jadi, kalau awak pandai maambiak situasi di dunia ko, sabananyo murahnyo, Bu. Apo jo nan tasuo, kito pagunokan untuak mangana Allah. Barulah suah iduik awak dek, eh. Awak kan nan katuju dek awak anak bakirin dek engko, wak. Ko besok ko lah tibo WC dek engko ko mah ko. Yo, urang dulu kan ba WC manginan pitih ko, dek, eh. Kalau kini pakai rekening aja lah. Lah tibo WC anak awak di Jakarta, 5 juta lado, bara karuang lado dapek deh. Ah, ko biaso ko kini mangalo anak awak ka mangirim pitih, awak nak mangirim pitih ka inyo. Kontora umah abih, Mak. Galeh ndak ado lai doh, Mak. Karajo awak tukang jaik di Medan, di Bromo Ujuang, Mak, ndak ado buih mambuek lai doh. Akan sampaikan benar-benar, abihan rusuah tu lai. Jan cameh jo lai, ndak do gai ka dapek. Kalau indak ka dapek, kecek rukun iman nan kaanam. Wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'a. Kadar baiak, kadar buruak, ketentuan dari Allah Subhanahu. Kalau Tuhan manantuan, manga awak rusuah? Cubolah dunsanak yang hadir. Nan manjadian awak sia? Nan manjadian panyakik sia? Allah. Nan ka mancegahan sia? Maagiah razaki sia? Baa kok awak rusuah bansaik? Cubolah Bapak Ibu, Awak agiah contoh nan paling murah dipahami. Urang siko ado bajawi? Jawi ni tantu dek awak jawi? Jawi ndak tantu. Ha, baik, baik. Ha. Ambo agiah contoh yo. Jawi wak tadi, kalau tangah ari we, ndak diagiah minum, ndak ado makan, nan rusuah jawi apo urang punyo jawi? Sia rusuah? Iyo urang punyo jawi. Manceret jawi awak tu, Bapak Ibu, nan mancari ubek jawi apo urang punyo jawi? Ha, kini cubolah kian-kian awak. Awak kok bansaik nan maagiah razaki, awak apo Allah? Awak kok sakik nan ka mancegahan, awak apo Allah? Di Allah tu nan ka rusuah sabananyo mancaliak andeh lah tu tuo ko je ko. Ko dimakan di kubuan wak. Astagfirullahalazim. Kareh nak kaji ko. Ko ndak kareh doh, Bapak Ibu. Iko ambo sampaian demi pandemi urang dek lah rusuah dek COVID-19. Dima jo ambo nuzul Quran tiok malam tetap partamo ambo sampaian. Jan takuik, jan rusuah, jan cameh. Kenapo ndak buliah cameh? Awak batuhan. Nan cameh sia ko, urang nan pitih sambuah. Kok mati e, pitih e baa? Kok mati e, bini e baa? Ah, lo ka dicameh. Mati wak pampaliang bini wak tu balaki ciek lai. Mangana itu ndak ka ado cemburu wak itu doh. Awak lah maningga tu bini wak balaki ciek tu cemburu lah wak. Tele wak namo tu. Sangasiang je karajo nan dibuek. Baa ko lah takantuak nak awak ko nak. Talok tu lagi 5 minik lai. Alah Allah. Ah, jadi ko ndeh ha, ka dipakai-pakai dalam hiduik awak, jan sampai rusuah bana awak. Nyo dek teh duya ko awak lah diagiah kaji dek guru, bahwa sagalo nan tasuo lah ditantukan Allah. Ah, kecek Inyiak Kiambang. Ko pantun Inyiak Kiambang nan sangaik populer di ambo, Bapak Ibu. Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahu. Itu bek apa? Itu tu pantun, tapi itu Quran. Urang ulama dulu tu bijaksana, hebat manyampaikan kaji, Bapak Ibu. Tu Quran, ndak buliah kahandak awak, kahandak Allah nan balaku, alah janjian sajak dahu. Itu Quran mangecekan, "Innallaha ala kulli syai'in qadir, fa'alu lima yurid." Allah mambuek apo nan takana die, dan Allah itu bakuaso mambuek apo nan ka dibuek. Awak lai bisa mambuek nan takana dek awak? Awak ko dapek dek angku gadih ne baliak angku, lai bisa tu? Ko nan lah gedek-gedek ko. Kalau digadihan ne dek Tuhan liak-liak muah ndeh-ndeh. Baa ko andian ndeh ko. Indak baa lo ndeh cara. Gadih tu cak nancak. Cak tu adiak-adiak mano gadih tu, ha. Cak. Indak amuah gadih liak pulo. Kalau awak ndak bisa doh, ndeh. Awak gadih lai, engkau ubah bantuak awak gadih baliak, ndak bisa. Tapi kalau Allah engkau mambuek gadih, bisa. Kenapo? Fa'alu lima yurid. Allah mambuek apo takana die. Jadi kalau model tu kaji engkau, baa lai engkau. Mangko pulang awak dari surau beko, kito pastikan Bapak Ibu, ndak ado rusuah, cameh, ndak ado panik, ndak ado paniang lai doh. Kenapa? Awak lah tahu bana, kaji lah dipabaharui, lah biasa di surau, bahwa semuanya ketentuan Tuhan, semuanya ditentukan Allah. Bausaho mambarasiahan diri, distancing, PSBB, lockdown macam tu, silahkan. Jan beko tu pulang mangaji di surau, bisuak ndak ado lai lah. Ah, kecek ungku kalau ndak ka sakik, ndak ka sakik lah. Manyo corona tu ye, ah, tu sombong awak namo. Sombong, ndak ado lo ungku maja model tu. Cuma dengan tibonyo COVID-19 kecek urang ko, maka awak fungsikan untuak mandakekkan diri kapado la ilaha. Lasuah iduik ko ndeh. Urang manilai iduik ko lasuah cek banyak pitih, salah kiro. Kecek urang babini rancak lasuah, salah. Paniang wak bini rancak ko ndeh. Ambo urang rumah ambo kan rancak ndeh tu nak ah. Sabab ayah ambo, Mak, ayah ambo Tanjuang ayah, eh. Anak urang Tanjuang. Oh, ni ko berarti urang Tanjuang nyo sakarang, eh? Ah, ko lah KKN, bah. Lah nepotisme, bah. Ah. Oh, siang jadi. Ambo anak urang Piliang, suku ambo Koto, minantu dek urang Sikumbang. Ha. Urang Sikumbang kini ko hebat, Bapak Ibu. Urang Sikumbang tu, Ibu, nak Bupati Padang Pariaman Sikumbang. Wakil Bupati Padang Pariaman Sikumbang. Lah aneh leh. Ah, tapi kalau presiden, yo Soeharto, yo suku Koto. Pak Soeharto tu suku Koto tu. Nyo namo kan jo Suar tu, tapi dek suku Koto, Soeharto jadi lah. Kalamak di ungku je. Ah, itu panjago-jagokan mato sajo. Kito kambali ka problem inti wak baliak. Satu kaji nan sangaik ambo sampaian malam kini di Surau Balenong ko, pastikan awak ndak lupo kapado Allah. Jadi ko ndak kayo lah suah ko ndak. Ndak bainyiak baistri cantik lah suah ndak. Ndak bapangkek lah suah ko ndak. Nan lah suah bangko, nan lah suah takana Allah dalam sagalo sasuatu. Jadi urang kayo, lai mangana Allah lah suah. Jadi urang gagah model ambo ko, ha? Kalau lai takana Allah, lah suah. Kalau manjadi urang baistri cantik, lai mambawa pangana ka Allah, lah suah. Pi barumah ancak, lupo ka Allah. Bakak kayu. Tu buruanyo guruguih, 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 kecek tu. Andak muah nyapo awak doh, ah, lo lah urang eh, konyo. Urang, ah. Ah, dia anu tu, kekayaan mambuek lupo kapado Allah. Kekayaan mambuek lupa diri. Ah. Landeh? Landeh? Halo. Ado galak tu. Oh, ndak landeh doh. Alah mandeh. Landeh. Itu asiang-asiang je di uni. Mangalo landeh. Alah mandeh. Tu maksudnyo. Lah, salasai kaji ciek dunsanak ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, urang sumando, para pemuka, guru-guru yang kami hormati, salasai kaji ciek tu, tentang menghadapi situasi kondisi hari ini, kito pastikan kito abihkan rusuah, kito abihkan panik, kito abihkan frustasi. Dengan apa? Dengan afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha. Salasai kaji ciek. Nan kaduo lai. Duo ko jadi kaji ko, kanai banyak. Nan kaduo, Bapak Ibu, kito masuak kapado Quran. 6666 ayat. Iyo ndeh? Labiah kurang. Asae dari tujuah ayat. Bara asae? Tujuah ayat. Nan tujuah ayat ko asae saayat. Nan saayat ko asae satu huruf. Nan satu huruf ko asae satu titiak. Apa itu? Ha, tu kaji. Ko tangkok ko ndeh, ha. Ko taun katibo lo nuzul Quran je lai ko. Ado tanggal 25 ni, weh. Suo Dingin, ayo Suo Dingin. Suo Dingin siko ko ndeh, ha. Tapi di Suo Dingin tu bisuak tu tanggal 20 tu malam 27 bilangan awak tu gak capek mulai tu. Jam 8 lah mulai ceramah. Baa tu Ngku, sabab awak ka sumbayang kada. Liek do kada siko ndak? Sumbayang kada ko manga tu? Sumbayang kada ko mangkada ka 17 rakaat ni sahari samalam eh tu. Jan cameh lo, wak. Baa lo sumbayang kada ko, Ngku? Sumbayang kada ko mukasuiknyo samalam tu kalimo-limo e dibuek. Ah, tu, qadaan lillahi, salli fardan zuhri arba'a rakaat. Ko wak isya waktu ko malam, pi saluhu e, pi mangkada namo e. Baa lo ko doa tu, yo model tu lah dibuek dek guru-guru wak dulu, tu Ngku. Ndak ado dalil tu Ngku, awak dek ndak mangaji tu nyo tu. Kado ka mangaji, ndak ado kaji tu doh je. Jawab, wak ndak ngaji tu yo. Tu jawab eh. Ndak paralu cari hadis, paniang wak tu. Atau wak ndak ado dasar eh, ndak ado kaji eh, cek paja tu. Sampai wak dek ndak mangaji, di ma ngaji eh? Di ma ngaji eh? Kok yo ngaji, tanyo ka ambo di ma paja tu ngaji eh? Nyo pandai mambidiahan nyo tu. Karano nyo ndak ado baraja, salah nampak die. 7 hari salah, 40 hari salah, mandoa salah. Korupsi, ndak ado salah dek tu doh. Maliang ndak salah tu doh, malarian bini urang ndak baa dek tu doh. Asiang-asiang je kaji nan dibuek. Ko saanai, Bapak Ibu, ambo sampai ni, kami urang Satariah, kito urang Satari, ndak ado kini awak, katie lah, sabar lah, ndak ado doh, Bapak Ibu, naiak ka kapalo awak. Melah haram je karajo awak sarolah deh. Ziarah awak ka guru haram jo die deh. Ka jabala. Iyo, titikai, memang. Cubo di adokan kami ko sabuik haram lo jari ko, maiang tagak siko. Den tantang, cek. Cek, awak pakiah-pakiah ko, ko andi je, cek, ko. Pakiah ko, tantu dek tasi jalan lain, cek, nyo ko, cek, ayo, ya. Iyo, Pak Haji kami kan itu gagahnyo jo, ndak yo bana itu dah. Iyo, barang dah sasak lo awak dia kan. Nyo ndak amuah di muko awak doh, Pak. Nyo di balakang mangecek, eh. Ado tu sampai-sampai urang ka awak. Ko haram ko. Ko dak ado Nabi mambuek. Ko ceramah ko dak ado Nabi mambuek lah. Ma ado Nabi mambuek tagak. Ado Nabi nuzul Quran, ma ado. Nabi manimo Quran, nyo peringatan nuzul Quran, ndak ada. Maulid Nabi tu Nabi buek, ndak ado. Sia buek Maulid Nabi? Awak. Awak umaik Nabi. Maulid Nabi tu maingek Nabi. Bapahalo awak dinyo. Ni ado maulid siko, eh? Tu lah cameh je tu, eh. Lah. Tolong liek. 6000 ayat dasarnyo dari tujuah ayat. Nan tujuah ayat dasarnyo dari satu. Nan satu ayat dasarnyo dari satu huruf. Satu huruf dasarnyo dari satu titiak. Apa itu? Ah, tu kaji lah. Tantu dek awak ni deh. 6666 ayat itu asalnyo dari Ummil Kitab. Nan dibaco di Ungku Nusuk tadi. Kalau ka abak awak, basia awak? Payah saja. Babak. Ka abak awak tu babak awaknyo. Uni mah diikai bah. Ka abak awak, awak babak. Abak tu abi, abuka, bapak artinyo. Bapak engkau. Jadi, kalau babak baso Arab, kalau bamak baso Arab, amak tu ummi. Ummil kitab artinyo induak kitab. Kalau ummi awak, berarti induak awak. Kalau ummil kitab, berarti ummil induak, induak Al-Qur. Mana dia, Tuanku? Alfa. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo kecek tadi tujuah ayat. Tolong lo. Bismillahirrahmanirrahim. Ciek. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tigo lah. Tigo dah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tujuah ayat surah Al-Fatihah. Katujuah-tujuah ko asalnyo dari bismillah. Tu mangko di Fatihah tu, Pak, 114 surek, 113 pakai bismillah sado di ateh. Ciek ni ndak pakai bismillah, eh. Tanyo ka ungku, iyo tu surek At-Taubah, tu ndak pakai bismillah tu dah. Ndak ado bismillah tu dah. Sisa lain ni ko Fatihah bismillah. Bismillah di Fatihah bukan bismillah ka mambaco Fatihah. Ndak bismillah ka mambaco Fatihah dah. Bismillah dalam surek Al-Fatihah. Kalau bismillah duo kali sudah lai. Woi, kalau ka mambaco Fatihah ko pakai bismillah, awak. Ah, duo kali bismillah jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu bismillah ka mambaco namo itu. Ah, kalau dibaco Fatihah, bismillahirrahmanirrahim. Lo liek, sabab bismillahirrahmanirrahim tu ayat partamo. Lai paham ni ko? Kalau ya kafirun, ado pakai bismillah lo. Qul ya ayyuhal kafirun, dibaco bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu bismillah ka mambaco qul kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Sakali bismillah, ya. Kalau baco Fatihah babismillah dulu, duo kali bismillah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu lu Fatihah tu, bismillah tu. Ah, masuak Fatihah lai. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat partamo. Ndak cayo, buka Quran. Lai tantu buka Quran. Tu aniang, lai tantu Quran.